Kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. I Aceh le that bahasa bodoh, masa nyang paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua. Hana tateumanyong bak ureuëng tuha maka banyak pangai tak tuha. Nyan hanya beutateupeue lé gata kata-kata Qadhi Malikul Adil Teuku Imum Lueng Bata. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang. Hai Panglima Tibang, cok lada jok mé keudéh u Turki. Jok lada keu raja Turki, cok seunjata puwoe keunoe nyang talét Belanda. Amanah Imum Lueng Bata. Di Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh. Geucok lada geumé keudéh u Turki, trok di teungoh peurjalanan geupeubloe lada nyan geuculok péng langkéh lé Panglima Tibang. Geubelok u Belanda keudéh. Trok keudéh u Belanda, diteurimong baék lé Belanda, iboh pangkat lhée aneuk bintang, jenderal. Wajar that-that nyak iboh pangkat jenderal lé Belanda. Sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak kafé, wajar that-that iboh pangkat lhée aneuk bintang lé Belanda. Neukalon konflik na mak. Teungku Darwis Jeunieb na yum ulée keu 10 M. Ishak Daud na yum ulée 10 N. Sopian Daud, Adun Mukhlis, Teungku Azhar, Abu Tausi, gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i, gohlom tapeugah le that gurée-gurée tanyoe ka geuwabah, gohlom tapeugah Abu Lampôh Hawi. Nyan na yum ulée 15 M sapo lam konflik watée karu nanggroe Aceh uroe nyan. Leubeh belom sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Belanda, wajar iboh pangkat lhée aneuk bintang jenderal. Maka Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh, beliau ka seunang ka jeuet ka na pangkat jenderal, geukirém surat keunoe u Aceh keupada Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Nyang mé surat dua droe ureuëng, nyang sidroe aneuk muda, nyang sidroe utosan Belanda. Lheueh geubaca surat lé Qadhi Malikul Adil, mirah geupinyueng. Ilakée, lôn mohon bansa Aceh meunyeurah bak Belanda. Nyang keudua, bansa Aceh peuék beundera Belanda. Nyang keulhée, ureuëng Aceh peuputoh hubungan deungon Turki. Nyan peumintaan Panglima Tibang diyue lé Belanda geukirém surat keunoe u Aceh. Lheueh geubaca surat lé Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata, mirah geupinyueng. Geutanyong, "Kamu, anda ini siapa?" "Saya ni orang Pulau Jawa, Tuan." "Oh, saya ini tinggal di Belanda." "Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang." "Agamamu?" "Agama saya Islam, Tuan." "Oh, Islam agama. Ini satu lagi siapa?" "Ini utusan Belanda, Tuan." "Orang Belanda. Agama, agama Belanda." Wajar sekali, utusan Belanda, orang Belanda, agamanya agama Belanda. "Kamu agama Islam, ya?" "Saya agama Islam, dasar dari Pulau Jawa, Tuan. Tinggal di Belanda. Utusan Panglima Tibang dengan Belanda." "Oh, pajan ka balek keudéh?" "Nyoe ka na izin bak Tuan, segera kamoe balek." Preh siat geukheun lé Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Preh siat. Geuék Imum Lueng Bata mak rumoh, rap geutarek peudeueng bak para. Geutreun, geudong dikeue mé iteubiet kata-kata dua krek lam geukarang lé Syekh Amphon Mé lam Seurati Aceh. Nyak, kuék u glé, kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua. Geugrôp Imum Lueng Bata mak ateueh Jawa nyang mé surat, crup, crup geutak geuteumpok sie. Geugrôp ateueh Belanda, crup geutak geuteumpok sie. Geukarang lam Seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Pakon nyang paneuk kukoh lhée? Nyang paneuk nyoe ureuëng Islam mak, didong rot kafé lhée payah koh. Nyang panyang nyoe ureuëng Belanda, geukoh sa, idong rot bansa droe hana salah. Nyan ban hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai liah teuh, geuramah sagai lima teuh, geupeuék keudéh u glé liah lam glé, hana breueh lam Belanda, lam Jeupang nyan hana breueh, sagai geupajoh keu bu geupeudong Islam. Asab keu keuleumbu geutreb broh lam glé, geupeuék asab wateueh bai kab tuboh dijamok. Apui hu keu jalimbot, glé jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon aneuk-aneuk muda Aceh, gata bék jeuet keu ureuëng reuloh agama di Aceh muda. Beujeuet keu ureuëng peudong agama. Contoh tapeugah Maulid dua malam, alhamdulillah midan. Nyan ban bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe meutuwah.